Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinaga na Susan, iti probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasapa kami anaulila iti naganak. Iso ang nagkakabalay kami natalo nga agkakabsat. Kat makunak, ang nadagkat kami iti tunggal maysa. Kastoy man, dagiti paspasamak. Bueno papagayam, intay denggan di pakasaritaan ni Susan. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, makaadok man ang timangan ita, manang Susan. Ay naading ko, aginayad ka lang iti panangan mo. Ay, nagimas nga mintinlutom nga adobo apato, manang. Ni, nabsog kan san manong lito. Amano maimpatso ka, sapay rabii ita. Saan ka man asutil, Ronalyn? Sikat ti diet. Ay na, nagimas at talaga ti dry adobo apato. Ay na. Ala, mangan kayo kit din. Dinner laang mat ngamin nga agsasango tayo amangan. Tadamot trabaho. Wan manang, iso a happy family tayo, no kastoy arabii. Husto ka ading ko. Ayun gayam lito, kumusta mo ti trabaho? Kwa manang. Mm. Eh, Apay, sakit insardeng mo pa iti agsubo. Saanan asimrek day ta iti trabaho na manang. Ne, apay ngay. Di mo't imbaga kang anusam. Tatalagaan narigat no agdadamo ka iti trabaho. nakarigrigat mo ti agbalin abagar iti grocery. Agbiro kaklangan iti sabali a pagtrabahwak. Jack pa yung makatugaw. Inawis nakmat ito iigit ti baybay, Susan. Anda ka di parikot, Lams? Nilito man. Apay ni ading mo. Ay, nagikat manen iti trabaho na abagar iti grocery. Nagikat manen? Wan nga ron. Awan aanusan gikapsat ko. May katlon day ta trabaho na nagikatan na. Wan nga ron daron. Tubngaram ngamin Diyak kayat nga agpasugnod kanyak. Ang amnusan mo atubngaren, kastalatan ti aramiden na. Diyak kayat agumura kanyak ti kapsat ko. Amumat ada kamin tinagsisin na ranay. Manipod na tayo dagiti naganak ni. Ti panang tubngar, kat panangisakit, Susan. Amirisam day ta. Apay dagitayin lasin mo anatang, bakit? Edad kantuman ka ni Susan no sumangpaut. Sa bagay, awan ti makunak iti day ja akaruba ta bakit? Nagagait ka na singpait. Wan nga road pidreng. No sabali laang day ja balasang, idi pay laang anak ki asawa ah. Wana, sapay adamat nobyo nan. Kan adapay napinta sa trabaho na. Naasidagmatan ka data ni Susan. Kasla anaktan iti panagriknak. Kasano kat nakasingsing pahit. Sapay naisam. Sana kas kadagiti dua akakabsat na. Di mo dilawan idat agtutubot apay laang. Talaga kit di na idumada kini Susan. Ne, adda kayo matgayam dito paraangan nyo na nalina. Tatapid ring. Ay na, pagsarsaritaan da ka laang itay. Apag iso matisangpet mo. Alaam dagito'y natang ngayon lasin ko. Ala, kababain mo't nana. Kanayon dak apadawatan iti bunga ti mulay oh. Alam kit din balasang ko. Saan kayo nasabsabali kada kami? Di ka pa yung nakainaw, Ronalyn. Madamdaman ton manong. Ala ka day talarupam tininto na ram. Nagsao ka mat. Amang ano kaya't mo ay pulong ka ni Manang Susan? Anya ko mati ipulong mo. Asaan ka na pa nag-apply ti trabaho? Ngamkit di, nagmalmalam ka nag-cellphone. Inton lonis ton. Masadutak mo't detayin na rumwar. Nagkuyom ngamin ti panawon. Oh, makitam? Sika talaga manong. Di nakman dilawan. Tauray sika. Gusto ka di tinangag ko lito.
Saan ka nang ipasa iti requirements mo? Iti may sa akumpanya nga kasapulan iti checker. Kwa manang, inton Lunes ton. Unay matdaytan ading ko. Di na kanon kaya ti agubrapay manang. Agtal na ka man, Ronalyn. Saan ka makisamsampitaw? Ta saan mo nga mo ti ibagbagam? Sinurot nak mo diti pagmulmulaan mi iti nateng Susan. Wala na. Napintas dito'y Kayat ko. Wan, prisko ti angin ditoy. Wala na. Kayat ko mati makarelax itata day off ko. Apay, adda ka di parikot mo. Ni ading ko alito anana. Apay, Kaslaawan mo't plano na ngagtrabaho man. ay, naglakan samot ngamin ang mga agtrabaho. Huwan nga rod nana. May sabulan na laang ang nagtrabaho iti grocery iti. Nagikat nga awan gap-gapo na. Ay, bagbagaan, balasang ko. Kasaritam iti nasayaan. Inaramid ko nana. Iso na laang tapanagrik na. Kat nakasanggir dalat ta kanya. Uray no kas na adadakkeldan. Kasta nga ron ti madlaw ko, Susan. Wala na. Amo yung mat amanipod na tayo dagiti naganak ni. Siya kunti kaslananang ken amada. Ngamkit di. Kasla didak mat kayat atulungan iti adu arigat ko. Harold, api nga inawis nak ito'y paborito ta restaurant. Kaya't ko ang makapag-dinner ta aduduata, Susan. Apay, naumakan akadwata dagiti kakabsat ko? Saan mayat? Ngamkit di. Kaya't ko mayat nga intimate ti dinner ta ita. Sika talaga. Awan mo ti okasyon ita Uray pay. Kaya't ko mayat nga da privacy ta. Ayun gayam, kumusta ti trabaho? Nasayatan na damag mo, Susan. Na-promote ak. Siya kon ti overall supervisor ita. Kaya't mimatumat ti sweldo kon. Oh, talaga? Iso anas kan nga rod nga ag-celebrate ta. When lab. Kaya't ko ngagsimpata ko mamatan. 30 kon. Kaya't kumatan ang maadanta iti anak. Diyak kaya't ngagkuribet-bet kanton. Kat ubing pailan iti anak ta. Manong Lito, aldawan. Di mo't ada trabahom ita. Saan ako nasumrak? Anya, apay. Nagrigat mo ti trabaho ka. Ay na, awan pa'y makalawas mo ang nagtrabaho na umakamanan. Nakarigrigat nga rod. Tulan ka kadi. Sana katulang manong. Agasam ngay. Kunak no checker lang ti ubrak. Saan mat? Tagi bagkatak mat kadagiti kinarton. Nagdalagsan pa'y. Ay, Nukas na, nagikat ka manan iti trabaho dito. Ha? Da kayo mat gaya manang. Kunak man no simrakan iti trabaho. Nagsubli ang tadda na lipatak. Jaklem pagarup ana uma ka manan iti trabaho. Kuang amin manang. Nagrigat ngamin. Marigatan ak. Awan tinalak at trabaho lito. Amin at trabaho, narigat. Nang runa kat agdadamo ka pa'y laang. Ay, kaasimot ni Susan bakit. taapay, Pedring. Kasanaw, nagikat man gaya man iti trabaho na nilitaw nga adi na. Ay, nga road. Dayjay, nalabsak man itay iti balkonda di tabalayda. Nakaidda nga agsilsilpawn. Na, si kansamo ti maritisan lakay. Pudno mo ti bagbagak. Ay, amo da ngamin nga daniman ang daamang pakpakan katakwada. Ba nagasana rumbang? Saan mo't nga agnanayon nga kakabalay da amin? Nanalina, umayak man. Tata Pedring, adda kayo. Ay, iduron mo latan day tarwangan. Saan anak kalakday ta? Seryoson sa matibagam, Harold. Tainawis nakpay dito igid ti baybay. Diyak ngamin kayat nga da disturbo. Nga medyo adayo mat dito eh. Saan mataparikot day ta? Tanda matlugan. Wen matkit di addan kabukbukudam alugan. Wen Susan, inlako ni boss kanyak. Nalakalang ti panangilako na.
Sakat installment pa'y. Dakil abanag daytan. When lab. Kat napalabas matan ti may sa atawan na nagtulagan ta iti. Nga niya. Imbaga mi di akalpasan ti may sa atawan katagsimpatan. Saan ka ngay mandugot iti? Tako na mga agad-adal pa lang ni Ronaldin nakabsat mo. Wan, agpayso. Nagtulag ta iti. Ngam saan pa'y mat ang nakagraduate ni Ronaldin. Taadugayam ti failed subject na itinaglabas. Anya? Ay, kasta unay nga ungot ko iti. Ngam awan mabalin ko. Mabalin talatama ti agkasar. Duata namang paadal ki ni Ronaldin. Siyak ti akin obligasyon kadagiti kakabsat ko. Diyak kayat amairaman ka. Lukas ta. Saan mo pa'y amatong palti? Lading ita, Carol. Ikan na kumapay itimay sa atawan. Kalpasan na, umanugot ako. Manang, apaya saan ka matimtima? Bye-bye ang daklatan, Ronaldin. Maikaw ak ngamin. Manipod itay simmangpot ka. Di ka pulos nagsasao. Sa ita. Agsangit ka mo dun. Awanan ni Harold. Anya ti kayat mo asawan nga awanan ni Manong Harold. Nangasawan iti sa bali. Anya? Saan ako na mauray pa iti may kadwagon daw. Kastagayam. Ti amok ngamin katagraduate ka ita semester. Ngam saan mat gayam. Ala, siyak pa'y gayam ti makagapo. No apay anagsina kayo. Diyan mo ti sawag ita, Ronaldin. Diyan mo. Sorry, Manang. Sorry talaga. Nakaumay kamot dito'y balay, balasang ko. Uwan na nalina. Malagip ko ana sa uyo iti. Nga agigan iti sentro ti may nga anak yo. Wan, apay aya. Nana, mabalin nga ta makipagnaadak pala kadakwada. Uray may sabulan lang. Ay, kat mabalin Sakat am-amo na kapay ni Loreng nga anak ko. Takanayon ka nga istoryaan kan kwa na. No kasi ama pa nakagpasyar iya balay da. Pakibagayon tuman nga rod kadakwada, nana. Kastamot din ay iti manugang yo. Wan, yawag ko kadakwada. Agyaman ak, nana. Ay kasanon dagiti dua kakabsat mo. Nahustuan dan iti tawan, nana. Isud at ti makagapo. No apay akayat ko ti umadayo. Sige, maawatan ka. Wan, maawatan ka, balasang ko. Ronaldin, nakaluto kan? Masadutak manong. Napuyat aki di rabi. Anya nga rod nga iti pamigatan ta. Si kamot tan ati agluto. Siyak mutla ka na yun ng taglutluto. Sikat ti babae. Iswa sikat ti agluto. Saan arason day tamanong? Babae man kan lalaki, parehas itan. Mapanak lang nga rodan gumatang iti lutong ulam di takanto. Nasaysayaat pa'y manong. Tapno agi sa angaklatan di ta rice cooker. Ay, Ronaldin. Madlaw mo ka di. Diyan niya manong. Ni manang Susan Saan mat unayin ang matimtimag? Manipod nag-break da iti boyfriend na. Wan na ron. Kat, kasla siyak pa'y ti mapabaso di tinapasama kadakwada. Saan mo mat abasol? Saan mo mat idaalinapdan iti panagsimpada ko ma? Isumot. Isuda mo't laong at yakin basol. Saan kumot nga imbaga, saan pa'y nga agasawa ni manang. Nangag ko tinagtungtungan nyo. Ha? Wan, Ay, basol ko ti amin, Ronaldin. No imanugutak ko mga agkasar kami kini Harold kalpasan ti may sa atawan. Saan nak ko mga insukat. ada ka pa'y gayam di tamanang. Kunak no simrek kan iti trabaho. Di yo mo, tal daw kayong agririing. Ngam sa anak pa'y asumrak ita. Manang! Apay dagita amaleta. Ijayak pa'y lailing agnad. Itikas na, asidag iti trabaho. Ang manang, kasano kamin ka ni Ronaldin? Di kayag danag. Taitad ko lat ti allowance yo.
Ngam apay pay laang manang. Kaya't kumat amabaliwan taglawlaw ko, Lito. Manang, nauma ka din kada kami. Saan? Ngam kiti. Kaya't ko ti makapagpanunot anaimbag. Ngam manang, Sapay ko matamaawatan dak, Lito. Tamanipod idi. Da kayon ti pinampanunot ko. ngam day tati karim idi, kadagiti naganak tayo. Anya akari. In karim, asaan na kami abaybayan kini Ronalyn? Apay, binaybayan kayo aya. Saan pa'y mata? Adan ti tricycle nga inarkilam, manang. Nasaya at nasapa nga imay. Talaga ka di adida kan malapdan nga agnaud iti ili, manang Susan. Nakaikada nga kon Ronalyn. Kasano kami ngay kanimanong Lito? Saan kayon nga ubing ababasit, Ronalyn? Ngam, saan kami anarwa maawan ka dito'y balay? Daytakat nga ron. Saan kayo anairwam? Pakawanan na kun manang. No siyak ti makagapo apo manaw ka. Awanan day jay. Bayamon. Ngam kati. Kayat ko ti makapagpanunot anaimbag. No agbaliw ti panunot mo, manang. Agsubli ka kumaadagos dito'y balay. Wan. Ngam bayat ti kawan ko. Da kayon ti makaam mo dito'y balay ken nilito. Wan, manang. Katsapay ko mataagsubli kang tumatlaan. Saan ka nagpalapad kadag iti kakabsat ko iti dayta agundaway, Mr. Lonely? Nagnaedak iti sentro ket pinanawak ida iti baryo. Kayat ko kumamot nga agpursigida iti biyag. Takabayatan nga dak iti danada, abuswen damot latta, ti kinasingpet ko kadakwada. Ita, mariknak, anapunwana kon kadakwada. Bidot ka diti inaramid ko, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Susan. Susan, para kanyak, ket nasayaat, ti panang distansyang pailaeng kadag iti kakabsat mo. Ta saan da maamiris ti kinapateg mo, no kanayon nga adda ka iti sibay da. Ket barang itinayta nga inaramid mo, ket makapagpanunot dametten, ket amudan ton ti agpursigi. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagayam nagpailinga di tinagan as Susan, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masidman. Ken iti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.